بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابهم الكرام أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, inaq tiang, jamaah mudzakarah, rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tabareng-bareng bersyukur pada Allah Ta'ala pada jelo ini masih malik sadiqna ita nikmat siq Allah Ta'ala, bareng-bareng ita ngawi kewajiban ta, salah satuna bareng-bareng ita nuntut ilmu. Nah, mudah-mudahan segala apa igawi ta ini tercatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah ta, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan ita selapuq ta mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inaq tiang, jamaah mudzakarah majlis rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Pertemuan hiwah liwat ino bacan ta, taoq ta, ngumbe angkun tata cara dengan langar dan lain sebagainya. Nah, jadi kurang lebih ino ya ke pada ajar ita leq dalam apa, dalam kitab, dalam riwayat sino pada ita siq para ulama. Nah, terus siq wah liwat endah bacan te no ngumbe caran dengan misalna papah naraq dengan si mati syahid. Ngumbe yang kune ngadok buati mati-mati syahid tino no. Nah, sehingga nengke mulai ta baca apa ino, ta baca tentang tata cara model dengan cara dengan mandiang mayit. Nah, ngumbe kira-kira cara dengan mandiang mayit. Nah, jadi tene badaq ni ta, pertama, ahkamu ghuslil mayyiti salasatun. Hukum temandiang mayit ino telu. Nah, jadi tergantung lengan model mayit nu. Nah, i pertama, hukum temandi mayit ino wajibun. Wajib temandi mayit tu. Piran ini fi haqqil muslimi ghairi syahidi ma'rikatil kuffar wa ghairi siqti alladhi lam yadhhar fihi mabda'u khalqi adamiyyin. Hukum i pertama, mandiang mayit ino wajib. Nah, hai gen wajib, ite pe kewajiban. Ndeq dan mati ujene. Nah, jadi dan hidup pe pen kewajiban. Dait dengan siwah mati no, mun kanti sentuh ye si dengan si masih hidup, salwah uduang ye. Araq dengan ine misalnya mame mati, ngiduk ke si seninaq. Mbe kire-kire ino batal ke uduqe dan mati ndeq ulaq. Si batal uduqe ine hi masih idup podang. Nah, hi masih idup podang. Kumbe ete, karena dengan iwah mati no wah jerek ye kena haddut taklif arane. Apa aran haddut taklif? Haddut taklif ino jere wah ye kena hukum-hukum syariat. Ndeq ulah sembahyang, ndeq ulah puase, ulah pengku. Termasuk mun kenti mati, kemudian uduang ye, tegehne wah nguduang ino, ong araq misalne mele iduk ke misalne seninaq semamaq ngono, atau dengan lain ngono, ndeq ulaq batal uduq mayit ino, ndeq ulaq gen nguduang mulai. Jari wah ino. Nah, ndeq ulaq ke nguduang mulai ke. Nah, ino. Jarine, ngono angkune. Sai gen batal uduqe, beine dengan si nyentuh, anu si masih idup dan gen batal. Nah, dait sebelum tetame tibaq tene, araq, ini hukum pertama. Jadi hukum mandiang mayit ino wajibun. Pertama wajib. Hai ne wajib po mun hai mate fi haqqil muslimi ghairi syahidi ma'rikatil kuffar. Wajib nagan pandiq mayit ino. Mun matene dalam keadaan mere biase ke basante. Jadi ndeqne mate leq medan perang, ndeq. Ndeqne kemudian nyelao, ndeqne man tempur antadah bentuk keno ke, ndeqne ngano. Nah, jadi sekali lagi ini ya, basante, mate-mate biase ino, no ke. Nah, no wajib nagin pandiq ino. Hai wajib ite sekali lagi. Fardu kifayah. Nah, agu wajib aran ino masih. Apa aran fardu kifayah? Kan taoq tene, siaran fardu kifayah ino artine negawe iye isiq sebagian dengan selesai wau tuile ndeq tulah medose ke. Nah, laguq fardu kifayah ini beleq pahale masih. Bayangin, araq beberapa dengan sembahyang jenazah. Laguq ilene ndeq araq pahale apa arane selesai wah ndeq ulaq bedose selapuq ino. Laguq ngeno masih mulai te bonus pahale karena wakilin selapuq dengan. Nah, ini lah kurang lebih. Kedua, jaizun, kanggo. Jadi sekali lagi, hukum mandiq mayit i pertama wajib. I kedua, kanggo. Apa aran kanggo? Kanggo aoq, kanggo ndeq. Kanggo tepandiang, kanggo ndeq tepandiang. Mun tepandiang ya ndeq temu apa-apa, ndeq tepandiang ndeq temu apa-apa ndah. Mbe ino? Lil kafiri was-siqti alladzi lam yadhhar fihi mabda'u khalqi adamiyyin. Kanggo tepandiq ya ai mun mate dengan luar Islam. Nah, gitu ini aja kan alhamdulillah ndaraq kan. Misalnya itu Mataram, misalnya bikin oleh bagian-bagian barat-barat ini si araq misalnya bercampur atau no atau sia dengan Islam ke luar Islam, you know. Maka mun araq dengan apa ninggal dunia luar Islam, kanggo tepandiq. Agu ndeqne wajib. Artinya ngumbe ke mun ndeq tepandiq, bende tagimu apa, bende telamu dosa apa. Nah, no, nah. Nah, kemudian haramun. Telu hukum memandiang mayit ino haramun li syahidil ma'rikati. Haram tepandiq mayit ino mun ngumbe amun kanti mayit ino mate syahid leq medan perang. Ndeq ulaq tepandiq. Kumbe ete daraq-daraq nino eraq leq akhirat gen senger. Lengan tunu ye jadi saksi, ye lengan tunu ne tandaqne bahwa dengan ini mati dalam keadaan mati syahid. Ndeq ulaq mandiq. No, no ke. Bukan ke jarang kan, karena ndak dan perang neke insyaallah ke. Leq ini zaman-zaman para sahabat awal-awal Islam aja lueq oh. Aran da sahabat nu tegene dateng panggilan perang. Lalu ya. Nah, lalu ya milu perang. Ya pengantin baru ini sahabat ini. Jari ndeqman mandi. Wah barang senina ndeqman mandi. Tanggone uru perang bareng baginda Nabi, hugul ie lalo ie perang. Tegen lalo perang mate ie dokan leq medan perang. Masya Allah, mati syahid ie. Ape ngana terus ngana si baginda Rasul, ngana noko ie sahabat ngana toqku ndeqman mandi ngana, laguq toqde mandiang ke ngana, malaikat mandi ngana. Sahabat ini. Nah, ngono ie ke. Nah, jarine ini ie, ape arane hukum-hukum dengan mandi mayit lah. Hukumne wajib kanggo kance haram. Nah, terus perlu tetaoq endah sekali lagi, wah, ite nyebut ini mungkin siaran dengan mandi mayit ino bedeang ite adep endah. Mbe adep dengan mandi mayit. Amun araq dengan mandi mayit, nih, usahayang ite hi mandiang tedalam keadaan wudu. Ite mandiang wudu julu. Ni sunah. Sara moton jari mate. Papah dengan mandiang, ite hi mandiang tudu. Wudu julu ngene. Ini sunah ini. Ngelapu oi mandiang mungkin si berosok ke si nyolongin naik ke ape ngana usahayang mandiang. Usahayang wudu, mohon maaf. Wudu ngene, ite hi mandiang. Oh, ini hebat tu. Urut wudu i. Oh, wudu julu ngene. Ini pertama. Kemudian berikutnya mun temandiang ino. Ndaq gati alo rosok ke. Jene gati we ngerosok dengan tini ko daki ngerok kadang ndaq. He, tak ada ke dengan ni mati no. Dua kali lipat ngenes lebih sakitan ie daripada ite masih hidup pun. Oh kan ndeq tao muni dengan wah lain dunia, no wah nato gin muni. Laguq toq ndeq gitaq mayit, tegitaq nawaq tependiq siq rohne. Dengan si wah ninggal dunia ini. Kawai te mandiang itu. Laguq le, rosok ape ngenang dengan alo masih. Nah, gati alo. Oh, adeng-adeng ke. Intinya nah jadi ape wajib-wajib ite gin adiq no lah ngono. Nah, gati alo agu, gati getak ngerosok kendang. Nah, ndaq ngene. Berikutne adep te mun temandiang ino, ndaq tekek-tekek kemari beru, ndaq ino kan. Nah, jadi nah jamaq-jamaq be caran temandiang mayit. Nah, i berikutne ino, caran te ino, ino hendakne selesai temandiang, sunnahne ite hi mandiang mandi. Ite pe mandiang temandi, selesai enten. Mun wah ngeno je insyaallah ndaraq mau mambu wah mayit insyaallah. Nah, jadi ite sebelum temandiang tewudu, papah teberosok dan lain sebagainya, ndendeq gati-gati getak kalu. Bagu mun araq-araq itu jane adeng-adeng kau kejadi ngata beka. Nah, adeng-adeng. Nah, jarine ini adep-adep julu agan teperhatiang ya. Kata kita mun nampe jalan kata kita nah. Misalnya lueq alo dakine pete care ingumbe ndaq nelalah alo hakitan mayit tu. Bau ngadu kaos de ngumbe-ngumbe. Intine ndaq tegati getak kalo ngatong-ngateang nah dia mati. Bolak-balik kanggo masih aku ndaq gati-gati getak kalo. Oh, jadi ini, jadi selalu ke ndaq te anu alo ngono beke. Nah, kemudian berikutnya mun temandi mayit ino. Nih, mun temandi mayit ino, sekali lagi ngoneq ino ndaq lupa selesai ento no mandi ite mandi. Nah, kemudian amun ne adep-adep tine ite mandiang, karena ite gin mandiang kan dan himate toq ke diri maka te baru no toq aja nagu lain malam kan. Terus berikutnya amun temandiang mayit ino, amun kanti apa arana araq pepe si kurang lebih lengan mayit ino, dengan himandiang ndeq kanggo buka mulut. Sebuk. Ndeq ulaq. Pokokne jari ndaq naran awak ke. Ne keluargane mun bunda badaq. Teduq sepi. Kenapa? Dalam hadis badaq ite baginda Rasul, "Udzkuru mahasina mautakum," ngana. "Wa kuffu an masawi," ngana baginda Nabi badaq ite. Ya, sekali lagi, mun tendait misalnya araq pepe ndeq pas leq mayit tu, Sepi. Lapuq de iman tiang, ndaq nas, ndaq na ugul-ugul ke. Ndaq ada macam-macam. Ilah haleq ku mandiang ni kata tumben kundet ngani halo ah. Ndaq ngeno-ngeno kak. Tumben-tumben dait ndaq ngeno-ngeno kak. Sebuk ngene ino. Nah, sebuk. Mungkin ino, mohon maaf, aib ke. Atau mungkin penyakit, arahnya dengan mate kan lain macam-macam kan. Arah mate juk penyakit lah, arah sehat, arah macam ke datang. Laguq ngumbe-ngumbe kurang ne mayit ino, ngumbe-ngumbe penggitaq teng nabi besejamaq temu maaf. Hendakne ndaq sampe nehugul luar engkat ino. Ida-ida wah iman diang. Penting masine bagi dengan iman diang, oh, na tao ilmu ngene-ngene yo. Bagi penting ino. Kenapa? Karena nde na bare misal sebut tu yang di. Jadi raos ya bare. Hai gin langi no udah ni mati no. Keluarga na dah gin macam-macam bare lain di sini berdengar. Ndaq ngene i. Nah, karena ndaq macam-macam ngene pada ita. Nah, laguq amun tendait pepe si pepe ino bagus. Luar biasa bapak teman diango. Misal lembe, nondi baru teman di na la ilaha illallah. Hanger apa awak ini? Ngene misalnya. Cerita yang ini jene. No, padahal papah te kan jamaq-jamaq beruene ke papan idup pu. Kan te selesai ne mandi jaq kate bersih jamaq beruene muka ini becahaya. Ah, cerita yang ino. Ngono bagus. Alah, pokok bapak teman diang ya, ya rere dang ke. Misalnya senyum dang ya, cerita yang ino. Kumbe nah, agan tebait jadi pelajaran. Jadi kan dengan bare amun kanti nggitaq mayit tu misalnya senyum ya ngono. Baka temandan no, apa gawe? Kira-kira kan senyum jamaq ya ke. Ku jamaq beruan di ngono. Aku senyum ya ke papa mati. Jadi na melet dengan gin gawe apa mari gawe na si tani mati no berupa kebaikan-kebaikan no. Nah, ngono. Mararaq salah sopoq guru lengan guru telah Said Muhammad Alawi Al-Maliki. Ino kurang lebih araq ki 5 atau 10 tahun wah kan. Temakemang lah beliau. Selesai temakemang, ternyata tega temakemang. 5 tahun apa 10 tahun? Arah pemindahan makam, lagi mindah ada tempat lain. Bongkar makam beliau. Nah, waktu ino kurang lebih araq banjir di tekhilaf atau apa ngono, itu di Mekah. Setelah ino ternyata gitaq jasad beliau masih hidup. Masih hidup, mohon maaf, masih utuh. Masih utuh. Bahkan tok de beta anu na bawa ke putih, bawa ke jari. Masya Allah, luar biasa. Kuku belo, kuku anu. Kan hewatan di. Kenapa? Anu lama balik dengan. Nah, ngono-ngono no perlu, Pak. Ngono-ngono no butuh cerita yang ino. Ini kita ambet pelajaran leq apa i gawe ino si beliau-beliau ino no. Oh, jadi sekali lagi, amun araq kebaikan hidayah te leq mayit ino, jamaq-jamaq ruan laguq hanger luar biasa. Jamaq-jamaq ruan papan idup, laguq papan mate becahaya senyum mende patu-patu. Cerita yang ni dengan lueq ino. Nah, kenapa? Jadi pelajaran gen temelet ngeno masih mare dengan si mati ino. Oh, kenapa? Karena ino ndeq ne tepiaq-piaq senyum ino mun mati dengan ndeq piaq-piaq dengan. Mun tepedem ya kan to temiaq senyum tetu. Ngumbe ngono madem jamaq. Laguq mun mati jene ndaraq macam-macam mah. Artina memang wah lengan itu nah. Kumbe napa ne senyum keadaan papana mati. Karena papana mati no penggitaqang ni surgane. Penggitaqang ni surga pun senyum ngono. Ngono. Kadang dengan macam dah. Kumbe napa ne sampai ngilang macam lapuanku. Oh, mungkin pada saat ini ya, tapi kita tepenggitaqang neraka dan lain sebagainya. Nah, no, nah, ini adab-adab te amun tekanti mandiang dengan mati. No, jadi nah perlu ini agan sekali lagi agan mun tetoq cara ta adab tu insyaallah ke ndeq tagin main-main alu, ndeq tagin macam-macam alu. Nah, termasuklah adab ini, inilah kurang lebih. Nah, berikutnya pada ita, aqallul ghusli alwajibu fihi ta'mimul badani bil ma'i. Akmalul ghusli lahu khutuwatun. Nah, badaq ite paling kejik, artina ini caran temandiang si apa, si paling kejik kan, hinde sempurna ngan tabeka. Ino mandiang nino intina ini ne, misal mun makadu ini piran, mun ndaraq aiq. Mungkin le tempat ino ndaraq aiq ra kano kane. Enggak arah hok mandi-mandi beka ngana misal. Maka carana ta'mimul badani bil ma'i. Carana ino intina noah belelen helapu awake selesai wah. Aku ingat, ini misalnya leq tempat ino ndaraq aiq. Ndaraq pepe. Kedua, ndaraq dengan tol itu. Ndaraq tol misalnya jadi ngano-ngano dan lain sebagainya. Nah, maka bu aku kadu ini. Kan ita taoq nakan araq dengan da ninggal dunia leq tanah rantauan dan lain sebagainya kan. Dengan dua telu be itu. Mandi, pandi. Weh, caran te mandi, ane tetaoq caran te mita kano-kane ala bangku. Ni cara mandiang. Ngumbe ngono, merengkun te mandi jamak, intina nebuiq basaq awak lengan atas ampe bawaq selesai wae no. Ini cara i paling simpel. No, ini bau naik nang ini cara teki mandiang kira-kira ndeq nagin salah ini ki, ndeq na ngumbe-ngumbe. Ndeq nagin ngumbe-ngumbe insyaallah. Ndeq na ngumbe-ngumbe. Nah. Kemudian one lupa ita. Adab te mandiang ondah. Lupa ita. Adab te mandiang ino di antarane pandi mayit tu di tempat yang agak tertutup lah. Tertutup dalam artian au, naraq lah. Nah, kena bung itahi dengan ke. No caran te. Ndeq akan ndeq leq jeding, ndeq akan ndeq leq jeding, hang bejik jeding, ngo, ndeq tetoq caran te saling jolongin to no. Ndeq akan tini leq tengaq, laguq piang ye, apa aranne tabir ke to ape ki ngono. Agan ape? Agan nutup naq kena lepu dengan alung gitaq. Nah, berikutne lupa ita ni caran adab te mandiang dengan mati no. Ngono bau ndaq tegitaq aurat no. Ya, mpok mona mandiang dengan mati dengan kan biasane bok apa aran? Kain kafan apa bahasa ante no? Aino apa aran? Au, teteles bahasa anda au, ino. Jadi kain kafan ino kan biasane uluq ti leq atas no. Intina ndaq nepengitan aurat dan himati. Akan betutup. Ndaq kena do mati, oh ya maksudnya gini uras, ndaq kena nongkat. Buta gitaq ande bau. Ndaq. Jadi na betutup. Ino bare, angka macam kan bapak te mandiang kadang apa aranne no tutup te ya ke ampo araq lah sai tukang begosok. Ya ibu gosok na bagi tanda usayang. Aku na gosok abe. Aku na gitaq aurat dan mati. Nah, ini kumbe na ngano aku na Allah Taala muliaang anak Adam, muliaang ite. Walaqad karramna bani Adam. Ngana kan dalam Quran Allah Taala santer sina muliaang ite sebagai, nah, angkane ini adab-adab mandiang ini nih, masya Allah harus sayang tetap oke. Nah, jadine ngeno Bapak Ibu tiang. Jadi ndeq ya beda ini mandi biasa kance mandi dengan atau mandi dengan iwah mati. Beda ke kaji ke model. Ndeq nap mada angkun dengan si apa aranne no mandi jamak oke. Nah, karena ini tindoq ya bare kan pandi tekan. Ndeq tulang urasang. Nah. Jadi macam-macam model cara dengan gitaq te mandiang. Nah, cara biasa dait tene. Cara biasa dait tene. Ino mandi jamak julu. Mandi jamak. Nah, jadi mandi jamak lah. Jadi anu na julu ke mandi, apa, telu kali na lelen na. Mulai kanan, kemudian tengah, kemudian kiri. Kayak ino sunahna. Jadi telu kali, telu kali, telu kali. Wai no biasana sabunin nia. Wahna nyabuninna terus pandiq malik bersiang. Sampuin lapuang kulaq bersiang. Nah, jari perlu tetaon lamun temandiang ino. Si apa? Si gen tebersiang ino, si penggitan-penggitan. Mbe misale, tabe idungne misale. Ini penggitan-penggitan ini bengkok bersiang. Ndaq ulik sampe dalem malu. Ndiulah. Telinga, nganu masih. I penggitan-penggitan, ino beta gen bersiang. Gigi misale, kadang-kadang ni gawe rosok nganu, bau. Agu ndaq malik pita-pita nanok dalem-dalem, ndaq. Bejai penggitan-penggitan ino. Ino wata bersiang ke. Nae kadang, nah. Lemudi no ngumbe kangku lemudi no. Istinja yang ya kadang dengan bare. Nah, jadi ya ino tujuanna, ya po monaraq dengan mate, mohon maaf. Olo u malik tini no. Etiana sida kepang yang anu. Apa tujuan ino? Tujuan ini di antarane agan tagehna bareh sebelum mandiang kan biasanya kan dia langsung tepandiang kadang. Nah, jadi dia biasa langsung tepandiang kadang. Maka carana no sedakep apa tujuannya? Agan kotoran hiara tiana no kaine berat tu mana? Tekan ke ya. Jangan ulah nekan lagu memang aran je berat jarina langsung yang anu anu. Jadi tagehna jemaah amona kanti ngistinjayang anu diulak gin geti getak dengan higin para anu si mandiang anu diulak. Nah, selo-selo ah. Ya apa kadang mun istinjayang dengan anu, ya kejik anu kono oma ya to kejik. Ngapa araq ngeneang, ngapa araq nganuang leq mudi. Araq apa bisoang, araq lelenang ai. Anu cere, ini nih pengalaman ti mandiang ini deh. Jemaah kita dengan kitab insyaallah. Jadi sekali lagi carana dengan mandiang ini dedet no. Jadi carana sekali lagi nganu model ke. Jadi mandi biasa julu lapuq biasa. Nah, setelah mandi biasa, bersiang adu sabun hanger lah pengkui. Lagu sekali lagi ndak sampai tegitaq aurat dengan hiwah mati. Ndak kan awak mati, ndak ngene tegitaq usaha yang ndak. Nah, ini untuk mandiang. Pengumbe ke jalan temandiang lapuq tengah dua kacamata bedang ki bende oh. Intinya kita jaga pandangan teke. Nah, ngeno angku ke ngajar ite. No, jadi ine ide-ide te papat temandiang si biasa no. Nah, barulah kemudian apa na pandiang ya kedua nge air bidara. Bebasan no. Air beduri kepe terus si mandiang terus kan berikut-berikut no. Ampun wudu angke macam dan lain sebagainya. Nah, jadi inilah kurang lebih tata cara model-model adab-adab dengan amun mandiang. Jadi sekali lagi Bapak Ibu tiang, adab-adab mandiang ini penting ini soalnya. Agan bagus ke ite mandiang bagus dengan hite pandiang bagus endah. Keluarga hite pandiang no hebat endah. Nah, jadi nah terus apa aran no det penting ini di penting ino mau na bau jana. Naraq bajang-bajang milu hai due isi mun de mandiang. Dia toaq-toaq. Lalu naraq reni ing ende misale. Naraq reni ing ende misale. Kadang dia pendeq reni aku nere tejaken dah. Ketu betul no, ngeruruin dah anak kita bebea ini ni. Dah. Mun naraq misale reni ngeno aku ngeno. Mun abu hai atau due uruq milu-miluang. Mana-mana apa aranne tukang jolong-jolongin naik julu. Oko milu. Kumbe apa? Bang kate biasa no agan telengan bajang ente beka gan tok cere. Nah belajar. Ngono gitaq carande pedehi mandiang. Oh, ngeno, je ngeno ke kurang lebih apa aranne? Ini si cara sering dait no mun temandiang ino ke. No, terus nah perhatian gati ya. Hi kadang iluwe Apa lueq ite lupaqan, padahal masih tabeq telinge, kano masih ndeq. Mbe jari penggitan-penggitan inu wah. Kano-kano anu, kadang adu, ape ke, katan bat ke, ape kadun te, kano tebersihan, anu. Nah, kadang ingkoqne, mohon maaf, si anu, bagian mudi ni. Oh, perhatiang, ino, no bagus ite gin bersihan. Nah, no bagus ite bersihan. Nah, sehingga sekali lagi, inilah kurang lebih di antara adab-adab te, model-model, nah, apa, mendiang ke adab-adab te no. Nah, jadi kumbeq nampoq te ini juru bahas tampoq te leq mendiang ino, agan lengan te beruq mendiang ino, totoq bareng-bareng. Adab-adab ini nih. Karena mana tau te biasa no, helapu apa juaq ino ju, girang gawe-gawe dalam Islam ino araq dang adab. Te mendiang dengan mati araq adab pendah. Nah, ini tiada lain, tiada bukan agan ngumbe, agan te bareng-bareng mendiang mayit ino, oh, mu ite pahale. Pahale lengan caran te, pahale lengan adab te mendiang, pahale lengan macem-macem ke lengan. Nah, termasuklah ini. Nah, sehingga ngene lah kurang lebih modelne angkun te si gen, apa, adab-adab te si mandi mayit. Nah, kemudian dah bada ite yukrahu akhdhu syai'in min sya'ril mayyiti au dhufurihi. Ndeq tekanggo ndah amun araq dengan hi mati. Ndeq tekanggo mbet bulu dengan hi mati yu. Atau kuku e, atau ape wah ndaq ngene macem-macem. Ngumbe ke mun kuku papan idup po jene, oh, ino jene ngumbe-ngumbe. Misal araq sahabat ni. Sahabat ino, baginda Nabi no, amun begunting. Ino biasane bulu baginda Nabi bagian pada sahabat pada sai. Sahabat ini. Mun jadi kuku baginda Nabi, kuku baginda Nabi no beserogotan pada sahabat. Bait. Ya pun sering ite nyebut tem araq saya sahabat arane Khalid bin Walid mun te salaq. Ino singa padang pasir arane. Apa aran singa padang pasir? Ndeq wah kalah mun keti perang. Mun siq lawan siq, jane no pelotne dengan siq ke ngono. Ndaraq ngalahang. Au. Bengko lo ino no. Ulu e sehelai bulu baginda Nabi leq imamah kedue tini. Setiap nengadu ino ndeq wah kalah. Ie ino salah sopoq sahabat hi melet gati mati leq medan perang. Agu toq de ko mati leq atas ko tindung ko mati. Awak ini ie ndaraq kene leq awak e si ndaraq apa arane no? Orot pedang o. Laguq bagian awak aradang kelep-kelep orot pedang o ngene. Seren Khalid bin Walid ini. Melet gati ninggal dunia leq medan perang. Agu ndeq izinang salah tali atas ko tindung ko ninggal dunia beliau. Nah, ngono ka. Karena lain kumbe papa nama idup baginda Nabi ampun adeq napa urat bulu. Kanggo ndeq ngumbe-ngumbe no jene. Nah, araq sahabat ndah ino. Kan insyaallah lon papa rapat-rapat maulid ino tebahas tentang baginda Nabi kan. Ya kan te araq keikangan tali baginda Rasulullah. Selama bulan-bulan maulid ino, ya tebahas tentang baginda Rasul terus kan. Nah, jadi araq sahabat ino papahne si ninggal dunia, kebetulan wah ie mauq kuku baginda Rasul. Kuku baginda Nabi jadi kuku, mauq ie kuku baginda Nabi. Apa ngana? Hei, ngana pesenan aka. Jemaq mun ku mati, oloq kuku ini leq dalem, oh, dalem todok no. Bukaq bibirku ndeq, poloq kuku baginda Nabi leq tini. Ih, kadung ngumbe tang anak-anak, ah. Li utsabbita bihi, ngana. Apa jawabanne? Agan lancar hiku bejawab papane ketoan si Mungkar Nakir. Kuku baginda Nabi. Ih, kan dengan jene sahabat je kadu be kuku baginda Nabi, kadu be bulu baginda Nabi. Ah, ino kan papane idup baginda Nabi ampun adeq ino. Agu hi makruh ino piran. Amun araq dengan wah mati, bait te kuku dane wah mati piaq de jimat. Atau urat bulu e, ndeq kanggo kena makruhang ite si para ulama. Nah, termasuk ino lah Ndaq nang anu termasuk masih tata carante amun kenti araq si mandiang mayit nuke. Nah, ngono kurang lebih. Jadi sekali lagi teingat-ingat ke adab-adab te mandi mayit ino teperhatiang na bagus gati. Mulai lengan carande mun de mandiang mayit, ide girang mandiang mayit tu. Kira-kira leq de mandiang wudu kite julu. Atau tebeh, kato beh, mandiang beh, ngende rue ne. Keje mun abu wudu julu deh. Wudu. Kemudian ada yang sindaq geti-getak kalau rosok. Ketelu no, ndak lupa selesai ndai mandiang pada ide mandi. Ite mandiang. Aduh, kan ndeq kene ke pepangku, misalnya ndeq kene nayangku, ndeq kene kelambingku, takkan dikene. Agu ino anjurang ite ke sunang ite. Nah, kemudian mun tendait pepehi bagus no, ya dengan himate ceritayang. Mun tendait pepehi ndeqne bagus no, sebut seeraq-eraq, ndaq tesebut-sebut teh. Ampe piran-piran pun. Berikutne mun tekenti misalne mandiang dengan mayit, ino ndaq sampe mun bau tutup aurat dengan himate ndaq gitaq. Terus marang kate beruq no, ndaq mbait pepe lengan ape, lengan bagian, lengan ape si araq leq mayit no, bulu neke, kuku neke, ape ke misalne, ndaq ndeq tekanggu, balaq ite makruhang ite. Nah, ini kurang lebih sekali lagi adab-adab piran papahne araq dengan mandi dengan mati. Nah, oke, kira-kira araq daq tanang ke? Nah, silakan. Kalau ada orang meninggal, misalnya sudah di, apa, kubur, bongkar, otopsi lah. Otopsi itu kan lebih dari, apa, operasi, bahkan dari dada sampai perut, dirobek, terus dijahit. Pandangan Islam. Oke. Ngumbe amun misalne, tetu ini. Mun ini aja, nah, aku leq kota-kota tetu. Nah, karena memang mungkin untuk hal-hal yang sifatne lebih bermanfaat, misal araq dengan mati. Nah, nengke tagian araq dengan mati ini, mere kasus si girang pantau dari TV yoi. Terang tok di endi. Kasus polisi nyemati polisi no no. Tegulaq ke nyebut ya lo tu leq Facebook leq TV ni, la ilaha illallah. Neku melen nao aja nagu ya lo tu leq Facebook ini ketima beliwat. Ha, ni. Ino ngumbe mun araq mayit mati. Ha, mula araq dengan mati kan? Setelah ino kuburangoh ini. Ungkaran nengke kubur. Nah, terus bukaqne lah, merbasan teno si no. Ah, kenapa? Untuk apa? Otopsi arane, otopsi apa rengano ni? Ah, meriksa ulange. Agane tao apa penyebab mati dengan ino. Araq hajat dan sebagainya. Ah, pertama, tetao tene hukum pertama bongkar kubur. Bongkar kubur. Kumbe kira-kira hukumnya dengan bongkar kubur dengan iwaq mati yuk? Ah, araq beberapa syaratne baruq tekanggo bongkar kubur. Ini bongkar kubur julu, baruq taning ino. Pertama, amun misalne dengan himate ini salaq andange ndeq narandang kiblat. Apa arane? Hingolo leq kubur. Anin doangan tu. Misal ngandang timuq, ya, ndeq pok, ndeq tok pepe dengan hi. Nah, lata misalkan dia tahu hang itu, nah, aku tu ini jendara, insyaallah. Ya, ino kanggo, nah, ungkar apa nandang kiblatang. Ini pertama, hukumnya mun araq dengan hi bongkar kubur. Kedua, amun araq barang berhargante terik papaq te nalap mayat no, ternyata petante apa, misalnya araq berharga hilang. Ternyata itu ya ingat, lah tono ya leq kubur no araq tu. Amun nang anu modele kanggo ngene teparane. Oh, bongkar malik. Kubur ino pe. No. Terus si ketelu no, nah, araq hajat si lebih lengan ino. Mare ini misale. Ha, agane taoq misale kumbe ampun mati. Apa penyebab kematianne? Dait manfaatne lebih lueq. Nah, ino kanggo ino. Ndeq ngumbe-ngumbe. Kan jaq lebih lengan nyakitin. Nah, mun atene jaq naq li ajli darurah. Ad-darurah tubihul mahdhurat. Ngene leq qawaidul fiqhiyah ino kan pepasi darurat ino nganggoang hindene kanggo. Nah, mula jene tekanggo tetue tengene-ngene dang mayit tu ndeq kanggo. Apalagi nyirat, apalagi ngenok-ngenek. Apa? Kumbeq napo ne kanggo pada saat ino? Karena araq tujuan si lebih manfaat nendah luar biasa ke. Nah, ini mun tebu nyebut teh halat darurah lah, keadaan-keadaan darurat. Oh, laguq ingat, siaran keadaan darurat sino, ad-daruratu la, apa, la tu'attu bil ma'siyah, ngene. Ha, jadi nah, siaran pepe darurat ino, mbe je batas si butuhang no, ino lagi nanu. Ndak kena lapu. Oh, jadi mbe je batas si nagin butuhang, ino nagin anu ke otopsi lah dan lain sebagainya. Nah, jadi kanggo ino, kanggo kumbeq ne karena dalam keadaan darurat. Nah, ino kurang lebih ke. Nah, dia nang ngumbe-ngumbe insyaallah. Nah. Ah, sila. Waalaikumsalam. Ye kan, selesai wah bersih mandi ino, ketempuan kukuq ne belo. Terus engka kanggo kita nyediang kukuq. Kanggo kita sediang mayit nu kukuq e kire-kire. Nah, mun wah mati misalnya, ternyata, ih, kata belo kukuq ah. Nah, ngumbe kire-kire. Ah, memang pada hukum dasar memang apa secara le mayit ino maka tingone dia tebu gen jadi eke. Laguq amun misal kan ndeq ne jadi anu, ndeq ne jadi masalah nah kan. Nah, belo ke kukunan ndeq ke kan ndeq ne jadi masalah sebenarnya. Laguq mun de mele nyedi misalnya, maka ndah ute. Aku bareng ange. Salah di endi? Bungkus si apa aran? Mungkin kapan pu oloq barang iye tu malik. Ndak ke bes yang tedoang menetun. Misal kumbeq ne takut tebareh ande na bau ngene misal kukuq dan sebagainya. Ah, hang bare mun nang alam bila lu hang kene ke yang wakil no karena ye belo kukuq misalnya. Kanggo de polong aku mun abu ndak ki haut barengang talep barang ye hi mati uli deket atau mungkin oloq lembe ke ngono papa de bungkus sebarang aduken kapan. Nah, nganu kurang lebih ke. Nah. Ah, oke, siap. Kira-kira araq ke doan dengan hi mandiang, oh, kira-kira. Nah, insyaallah pertemuan berikutnya tenu neh. Ini kitab silain araq insyaallah jemaah kita. Tetunda soalnya araq nah di tempat lain di. Dengan mandiang, le luar baca salawat nah tayan ya. Araq ini. Jadi ndeq ulah ribut-ribut. Luar baca salawat nah tayan, ya dalam mandiang. Kira-kira ite mandiang apa tebaca kira-kira? Araq ke pendiq tebaca. Nah, ini insyaallah pertemuan berikutnya tebahasin insyaallah kira-kira apa tebaca apa temandiang. Kemudian ngumbe caran temandiang mere ijelasan kitab ini nih kan. Ah, sila, Bu. Ah? Bau ke ndeq teuduang dengan hi mate ni. Oh, misalnya apa arane ite papate mandiang, oh. Ternyata ndeq araq uduang dengan hi mate, ngumbe tangku ino. Sebagus uduang ye. Tene badaq ite tene. Ino hendakne anjurang ite teuduang dengan hi mate ino no. Yuwaddi'ul ghasilu mayyita wudu'an kamilan bisunanihi ma'a adzkarihi. No, ngono kate. Apa kenene? Ini sebenarnya berikutin lon tebaca lagu ning beng tenjawab. Santer sina anjurang ite teuduang mayit no. Uduang mayit tu. Nah, sempurna sing uduange. Gawe wajib mun abu bekumur-kumur bisa idung lepu, bahkan doayang. Merida ibu doa no. Aku kan lain barang kata. Ngono kata tene, uduang. Wa yusannu du'a ba'da. Selesai nda nguduang, bacayang doa. Allahumma ja'alna, kamu ni tanya asyhadu an la ilaha illallah syarika sampai tutukan. Allahumma ja'alna minal Minat tawabin ni kata lagu mun tan baca yang ya janana lain kata Allahumma ja'alhu ngente tendo ayang dan ni mati gantina kanca hu. Ini santer si tanjurang lagu tatunde ini apakah wajib ke pendik kira-kira ini tini jelasangna anjurang doang. Apakah anjuran ini wajib ke atau ngumbe? Ah, jemak te kita ndeh hangarak ni kita pilih ndah. Ini kan ini pada itu secara umum tuh ini kitab ini. Nah, insya Allah. Ah, apa, Bu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Araq sopoq pendapat nana dari uduang ya julu. Wana yang ujuk ya julu uduang ah, pun apa dia. Wana ai tanya na bersih, pun apa uduang dia. Nah. Kedua, araq dengan mati. Aku ndeq gawe sembahyang. Nah kan dia nak ada tak kan sigit. Jadi ada pesantren tu nak sembahyang ini dulu dia tu ni. Umbe angkuna dengan kan araq leq sopoq tempat endah papahne mandiang ino. Ah, jadinya papahne mandiang uduange julu pertama. Uduange ya pertama baru napa arane? Pandian. Ngumbe tangku ino. Kan ite aja tene persi julu pute uduange. Kane. Kumbe tene bersih julu ampun uduange. Karena ite le ite biasane akhirang te istinjana. Kita aju mun de mandiang biasa ndi. Wah bersih terakhir kode istinja biasa dengan dante ni yo. Kang anu ya no? Jadi oh bersih wah ya ke istinja julu mana? Baru na istinja ya. Istinja ni ya. Nah, baru napa arane uduang sempurna. Nah, kumbe na marai ngoneq no agendak naraq kesana batal udu kan mun ganti araq hugul apa lengan tombong bae lun. Lagu dengan ndak kumbe na tampoq na apa arane araq kan uduange lengan awal. Oh berarti no istinja ni insyaallah lengan pertama na istinja yang ino. Neng ngumbe ngumbe na kin neng ngumbe ngumbe. Nah, neng ngumbe ngumbe intina ndak lupa uduang mayit tu. Ngono ke. Nah, tetu ino pertanyaan kedua. Ngumbe ke araq dengan tuan tadah ni tuan kita begawe. Gratis dah ngembayang ini ni. Bejumat ni tuan kita, beja ni bejumat ni. Ngumbe ke angku ino dah ni nganu nu. Ndeq retekangan ning masjid, i papane mate nu, musola-musola engku. Ndeq hadi dengan duit. Ah. Jadi, i pertama tene hukum tetaoq julu. Hukmu tarikis shalah. Hukum dengan hi ninggalang sembahyang. Ini juga tetaoq. Hi ninggalang sembahyang. Amun ninggalang sembahyang, ino karena ya males. Ndeq mele ngete beke. Ya abot. Wajib meh regawe angku. Ya araq dang gawe ya. Nah, nene. Jadi ya mun nangane alasane aku ngakuin sembahyang wajib. Maka mun nangane masih dengan muslim. Lagu dengan muslim si fasik, si gawe dosa beleq. Maka mun nangane model ngumbe tu ya, mandiang. Kemudian apa arane solatang. Mun ngene model. Lagu amun kanti ketoane ya, ye, kan dene mbayang. Aduh, maksudnya ndeq wajib mbayang. Mana misalnya? Anggap pembayang itu ndeq wajib, anggap pembayang ndeq penting, anggap pembayang. Amun nangano jane masuk dengan agama Islam ini. Maka mun nangano model ndeq tulak mandiange. Ndeq tulak gen nguburange leq pemakaman dengan muslim. Ndeq tulak gen apa arane nyolatange. Ndeq tulak gen apa melepu ndeq ulak wah. Karena wah dengan luar Islam ino model. Maka mun araq dan ngene model, ite masih hidup sebenarnya teketoan atau dengan dekat teketoan. Kena bayang tu lagi. Aduh, wah, bayang ku tini-tini ko. Ha, mun ngono aja kan muslim aja ini. Nah, kadang araq dua kan masih ngono-ngono. Hang tetau hang araq kita ini wallahu alam kan lagu hang araq misalnya maka ino model. Kita aja lu mun kanti masih ingat ambayang anu wajib jana pandiang. Lagu mun nganggep Maaf nih, Tat. Wah, dengan ni aku nyebut sembahyang. Datang mati dan apa aku ni? Ah, ngumbe wah aku iwe ite nyuruh sembahyang. Atang mate ndeq ape ite, beno je beye palih kandi ite nyuruh bagus. Ngana angku ke. Nah, aku kan ndeq tetaoq kan apa arane, apa ndeq tetaoq malik keyakinan kan. Mun sekali lagi mun ngaku sembahyang ene wajib jene, maka tetep ye tesolatang ke. Laguq mun ndeq wajib sembahyang, mun anu kata jene, wah, luar Islam, main ndeq ulaq gen nyolatang mun anu model. Nah, anu kurang lebih ndeq. Ke insyaallah telanjutang malik, insyaallah tetunda te, cuma te kita doa-doana dan lain sebagainya papah te bahas mandiang malik insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Kita bacakan Fatihah pada pengarang kitab, kedua orang tua kita selapuq dengan toaqta, guru-guru ta, murid-murid ta, semua yang pernah nyumbang berjasa di majlis ta, pada ita keluarga ta, ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.